Mushana Productions. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagira kitiniso w'ishezaara. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Osanga omukazi runyeki mama. Konka mwana kankunda onyikirize oshwerwa omu maka gatuzara abaana barungi. Konka mwana kankunda onyikirize oshwerwa omu maka gatuzara abaana barungi. Emyaka mwana reba yagenda newabo nyikiriza nkutware tombe ky'amaka marungi. Konka niwe mbagwerire nobiha nyitiriziwe bambe banze nashoma tata wanje n'omworo konka nafayo ateraho munonga ngu nkashoma bambi mwami mbagwerire sasira ebyokushoma kwanje banze namara reba nyine sukufizi neshaho bambe nyikiriza banze nashoma. Konka mwana kankunda onyikirize oshwerwa omu maka gatuzara abaana barungi. Emyaka mwana reba yagenda newabo nyikiriza nkutware tombe ky'amaka marungi. Haza wareba wanyanga akankunda ukimanyiwe mwana noba washobya rukundo yanje mwana eyinkwinire nerugira kimwoko ahatari kurebwa ha! Bamenyikiriza mwana akankunda ubu mukazi wanje oguma mpumurize manyiwere babambe akankunda rukundo yanje yona nkagikuhereza. Konka mwana kankunda onyikirize oshwerwa mu maka gatuzara abaana barungi. Emyaka mwana reba yagenda newabo nyikiriza nkutware tombe ky'amaka marungi. Ayi! Nyowe tinikiriza munkwate fizi mube. Ndagura enyugunya. DJ! Yongyeza aha volume. Ai! Kwonka abantu mwe ndi nkahi? Ari omu iguru hubura. Hurira omupimba! Gwapfuka aha mutwe. Omwana yazenjera, yazenjera, yazenjera. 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 Yemerera sebo. Sebo yemerera. Reeba aha kwa Rwabina ni hariya, akahanda k'okuzayo ni kari hariya. Hey, noomanyisa nooza aha kwa Rwabina? Kandi ka wangira ngu noohamanya. He? Kwata sente zaawe. Hey, kwonka shi tiwanyongyeramu deemu? Abashaija b'ebyo ebiro. Tizo twateesa ezo? Eh, nabwo oboneire. Nze Rwabina. Eh, twakwakira. Eh, eh bana. Horo, horo, horo je. Agandi. Ndi aho. Eh. Niyo muzeyi Rwabina. Eh, ninye Tata bambi. akankunda. Aha, ninye bambi. Eh. Mbwenu onsaasire, Eh. epiki yafeera ahaifo, omutsigazi yanteganisa, oba watuhurira tindikumanya kumanya. Eh, obwo na nimwe mwanampuriire. Eh. Eh. Naitwe. Bambi. Eh, nangihuriire bambi. Eh. Kwonka hati muzeeyi, nyowe nibanyeta Birungi. Nibakweta oha? Birungi. Mazima kwe kandi. Eh. Mbaire ninshoma nakankunda. Eh. Kwonka nyowe ninshoma koosi y'obushaho. Eh. Eh. Kwonka akankunda akataha naaza kwenda tuition. Yaaburirayo. Nyowe itwe twena itwe abakosi yaitu tuhumwire nyimwebazyo. Hati nsharamu ngu nyije eriizooba ndeebe akankunda muramutsyeho ndeebe oku yaabaire. Akankunda? Akankunda ari aha ishomero. Ari aha ishomero? Ee, akaija aije kwakira fiizi, yaagarukayo aha ishomero niyo ari. Hapana muzeeyi. Akankunda tari ha ishomero. Ee. Hati mbwenu ningire ngu ari nkahi? Shi akankunda naaba ari nkahi buzima? Hati mbwenu tokaaboine nka bagyenzi be abu orikumanya obundi akaaba niyo ari? Muzeeyi boona abu naabaire niimanya tihaine orikumanya ahu ari. Hati ngire ngu ari nkahi? Kwonka muzeeyi haine omutsigazi yaabaire naayenda akankunda. Naabaasa kuba niho ari. Kwonka shi akankunda ka yaaba atari muntu w'okukunda abashaija? Ogwo omushaija ka yaabaire arimu oruntu rw'oruyaayiyaayi. Mbwenu shi tokaaba oine esimu y'ogwo muntu okamuteerera tukareeba yaaba niyo ari? Esimu muzeeyi mbwenu mazima agarigo tinkwijuka gye naaba ngiine. Kwonka reka nkyekinge ndeebe yaaba ekirimu. Muzeeyi ngiine, ngiine reka muteerere. Hello? Hey. Are you getting me please? Yo, wagwan mi gal dem a cellular dem. Ah, nooreeba nkakugambira ngu akankunda akataaha owaabo kwenda tuition. Kwonka akabuurirayo. Ah, kandi tuhumwire yesterday. Eh, abakosi yaitu boona boona bataahire yesterday. Ah, so today naagira ngu kantware ebintu bya Kankunda ndeebe oku yaabaire. Ku naahika aho owaabo mureeteire ebintu, ishe yangira ngu mbanze nteerere boyfriend we ndeebe yaaba niyo ari. Mwana, ori ow'ekidooga munonga. Hati nk'ebyo okazenda ewaanu omutabire eby'enki? Wagwan me tell me this, me got a nwa chick, me got a nwa girlfriend for the school. You already know that I'm the baddest animal in the jungle them. I got a nwa nothing, I got no pum pum. Hati shi nyowe waanoyenda mugambire ki? Nyowe naamugambira amazima. Mbwenu shi iwe tori boyfriend we? Yo! Bamba clat out a there for me. I fi no girl inna the area them. Me a the bad brother, he gonna pump them. Eh, mbwenu shi mwana wangye, hati nkaimwe abaashomire endimi, hati orwo ni rurimi ki? Mbwenu muzeeyi, oru orurimi naanye tinkurumanya oba n'orw'abayaayi, nooshusha nibarweta orw'abayaayi. Kwonka eki naahuriramu, naahuriramu ngu akankunda tiho ari. Tariyo. Mbwenu shi hati mwana wangye ngire ngu ari nkahi? Mbwenu muzeeyi, tinkakubeiha naanye tindikumanya ahu ari. Mbwenu hati mwana wangye eki waaza kunkorera, waaza kugyenda nooronda omuri bagyenzi be bagyenzi be abandi, obundi tukaamubona. Naanye naaza kugyenda nindonda omu banyabuzaare omu banyabuzaare, naanye obundi nkaamushanga okwe. Kare muzeeyi. Ee, kwonka kandi nabwe mwana wangye webare. Mbwenu shi ku ogire ngu tiwandeetera ebintu byeye ebi, naanye nza kumanya nta nti aha ishomero tariho? Kare muzeeyi. Ee. Ka ngume nimbuuririza. Yeego mazima. Ha. Eh! Ai bambe! Muzeeyi. Ee. Obusingye. Hurira, ngu omwana yaabura ngu obusingye. Eh! Hati ku ogire ngu niiwe waabura sho yaanaagira obusingye, waaza kuhurira ngu obusingye. Abantu mbwenu abantu tinkumanya oku baabaire ngu obusingye hati aho mpaho obusingye niburuga nkahi? Maawe obwe na looni tinkagishashwire. Abazaire muzaare. Mukama. Nikuteerera munyaanya. Alo? Alo? Alo Kamani? Munyanyako akankunda ompurire? Munyanyako akankunda akaija omuka yaayakiira fiizi. Yaagaruka aha ishomero, mbwenu hati eshaaha egi, eshaaha egi ahu nkugambira, baamara kureeta ebintu bye ngu aha ishomero tariho. Mbwenu naaninkushaba ngu oije, oije, ee, oije hanu omuka tureebe eky'okukora. Ee, iwe ekikuru oreebe ngu waija ahonaaho ahonaaho tureebe eky'okukora. Waahurira? Eha, ee, kare. Ekishuko. Abo Rwabina. Abo Rwabina. Omushaija mbwenu ou ntamushanga tinkumanya kandi ebiro birengire. Kikatayetegyereza. Abo wa Rwabina. Rwabina we! Ogwo omushaija ninteekateeka ngu maaze kuba nibwo yaareeta esente zangye. Hmm? Kwonka timureebireho. Ntaire esimu ye teriho. Hoona ogu naaba ahinihire esente zangye ogu? Nkatemba enyonyi naakora emyaka etaano. Naabona esente zangye naatandikaho bizinesi eraabe neenyamba. Hati naaza kugizaniramu?